Komið blessuð ævinlega og gleðilegt ár. Þeir sem ég hef ekki hitt persónulega á förnum vegi. Já, þá þessi mikla matarhátíð liðin og mögru mánuðir taka við eins og þar stendur. Og þá vaknar oft þessi spurning hvað í óskopunum á að gera við alla afgangana sem að fylla nú alla ískapa landsins. Við ætlum að leita svara við þessari stóru spurningu í þessum þætti. Og til þess að geta nýtt sér þessa leiðbeininga þarf maður fyrst og fremst að eiga góða hakkavél. Hún hér. Svo við getum hæglega hafist handa. Nú, hér erum við með afganga til dæmis það. Hamborgarhrygg og við skulum bara skella honum beint í hakkavélina. Beint með den, sko. Nú síðan því afgangsgata síðan á Þorláksmessu. og svo náttúrulega hangikjötið og uppstúfurinn og rauðkálið og grænu baunirnar. Þetta fyrir allt saman beinustu leið beint onni í hakkavélina. Nú síðan má skella við hérna vínafgöngum. Ég ætla til dæmis hálfreiðinsflaska sem að við notum á gamlárskvöld og enginn hefur líst á. Svo við skulum bara skella henni í látum hana ekki fara til spillis. Nú við hökkum kalkunum líka og svo það möndlugrauturinn og frómasið og allt saman jólaölið, allt saman fyrir beinustu leið í hakkavélina. Og þá höfum við svona fjölbreytt og skemmtilegt fars og vitaskuld getur þetta orðið aðeins í mikið magn. Það nú til síður hér á landi að kaupa ríflega inn fyrir jólin, en úr þessu farsi má síðan steikja bollur og jafnvel búið til pilsur úr því og kannski svona móta einhvers konar svona falskan héra svona. Nú á þessu getur maður lifað alveg þangað að maður er búin að borga krítakortareikninginn eftir jólin og getur að fara að kaupa mat aftur. Takk hérlega fyrir.